Numéro 17 en Flandre, Lionel Richie, Running with the Night, numéro 2. Récapitulons. 30, Where is my man, Eartha Kitt. 29, Joanna, Kool and the Gang. 28, Margarita Time, Status Quo. 27, Les Raisins de Moissac, Simon Gobez. 26, I Guess That's Why They Call It the Blues, Elton John. 25, Bird of Paradise, Snowy White. 24, You Are, Dolly Parton. 23, No Tengo Dinero, Riguera. 22, That's Living Alright, Joe Fagin. 21, Talking in Your Sleep, Les Romantics. 20, Never Never, The Assembly. 19, Love Me Just a Little Bit More, Dolly Dots. 18, Karma Chameleon, Culture Club. 17, Break My Stride, Matthew Wilder. 16, Let's Stay Together, Tina Turner. 15, Victims, Culture Club. 14, Nobody Told Me, John Lennon. 13, Pipes of Peace, Paul McCartney. 12, Uptown Girl, Billy Joel. 11, A Rocking Good Way, Shaking Stevens, Bonnie Tyler. 10, My Oh My, Slade. 9, Love the Common People, Paul Young. 8, Relax, Frankie Goes to Hollywood. 7, What is Love, Howard Jones. 6, Reggae Night, Jimmy Cliff. 5, Honor of a Lonely Heart, Yes. 4, CCC, Mac Jack. 3, Only You, Flying Pickets. 2, Running with the Night, Lionel Richie. Michael Jackson, numéro 2. Récapitulons. 30, The Right Side One, What Fun. 29, Wishful Thinking, China Crisis. 28, Wonderland, Big Country. 27, No Tengo Dinero, Riguera. 26, Toys Ben, Hans the Boy. 25, Here Comes the Rain Again, Eurythmics. 24, Bird of Paradise, Snowy White. 23, Let's Stay Together, Tina Turner. 22, Never Never, The Assembly. 21, I Guess That's Why They Call It the Blues, Elton John. 20, Love Me Just a Little Bit More, Dolly Dots. 19, Uptown Girl, Billy Joel. 18, That's Living Alright, Joe Fagin. 17, Talking in Your Sleep, Les Romantics. 16, Pipes of Peace, Paul McCartney. 15, Karma Chameleon, Culture Club. 14, Straight Ahead, Joanna, Kool and the Gang. 13, Love of the Common People, Paul Young. 12, Running with the Night, Lionel Richie. 11, Reggae Night, Jimmy Cliff. 10, Nobody Told Me, John Lennon. 9, Break My Stride, Matthew Wilder. 8, CCC, McCartney Jackson. 7, A Rocking Good Way, Shaking Stevens, Bonnie Tyler. 6, My Oh My, Slade. 5, Only You, Flying Pickets. 4, Honor of a Lonely Heart, Yes. 3, What is Love, Howard Jones. 2, Thriller, Michael Jackson. Numéro 1 en Angleterre cette semaine. Numéro 15 en Wallonie et numéro 15 en Flandre, Frankie Goes to Hollywood, Relax, Relax. Numéro 1 ce dimanche 29 janvier 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Relax, voici Radio Cité Crooner, Marc Moulin. King of Laura, Christopher Cross. 29, The Killing Moon, Echo and the Bunnymen. 28, Pipes of Peace, Paul McCartney. 27, I Guess That's Why They Call It the Blues, Elton John. 26, Uptown Girl, Billy Joel. 25, Obsession, Vanessa. 24, Cry Just a Little Bit, Shaking Stevens. 23, That's Living Alright, Joe Fagin. 22, Love Me Just a More, les Dolly Dots. 21, Where is My Man, Eartha Kitt. 20, Girls Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 19, Reggae Night, Jimmy Cliff. 18, Straight Ahead, Joanna, Kool and the Gang. 17, Here Come the Rain Again, Eurythmics. 16, Love of the Common People, Paul Young. 15, Karma Chameleon, Culture Club. 14, Talking in Your Sleep, Romantics. 13, Running with the Night, Lionel Richie. 12, My Oh My, Slade. 11, Holiday, Madonna. 10, CCC, McCartney Jackson. 9, A Rocking Good Way, Shaking Stevens, Bonnie Tyler. 8, Radio Gaga, Queen. 7, Nobody Told Me, John Lennon. 6, What is Love, Howard Jones. 5, Only You, Flying Pickets. 4, Break My Stride, Matthew Wilder. 3, Thriller, Michael Jackson. 2, Honor of a Lonely Heart, Yes. Relax. Queen, Radio Gaga numéro 2.
Et nous récapitulons. Numéro 30, You're Beautiful, Chic. 29, My Ever-Changing Mood, Style Council. 28, Far From Over, Frank Stallone. Et 27, That's Living Alright, Joe Fagging. 26, Listen to the Radio, Tom Robinson. 25, Reggae Night, Jimmy Cliff. 24, That's All, Genesis. 23, Fraction, Too Much Friction, Tim Finn. 22, Holiday, Madonna. 21, A Rocking Good Way, Shaking Stevens, Bonnie Tyler. 20, Dr. Thompson Twins. 19, Cry Just a Little Bit, Shaking Stevens. 18, Jump, Van Halen. 17, Street Dance, Break Machine. 16, Karma Chameleon, Culture Club. 15, What Is Love, Howard Jones. 14, New Moon on Monday, Duran Duran. 13, Let the Music Play, Shannon. 12, Joanna, Cool and the Gang. 11, Talking in Your Sleep, Romantics. 10, Break My Stride, Matthew Wilder. 9, Love the Common People, Paul Young. 8, 99, Red Balloons, Nena. 7, Girl, Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 6, Honor of a Lonely Heart, Yes. 5, Thriller, Michael Jackson. 4, Nobody Told Me, John Lennon. 3, Here Comes the Rain Again, Eurythmics. 2, Radio Gaga, Queen. Frankie Goes to Hollywood. Récapitulons. 30, Would It Be Good, Nick Kershaw. 29, Garden Angel, Masquerade. 28, Reggae Night, Jimmy Cliff. 27, When the Lady Smiles, Golden Earring. 26, Cry Just a Little Bit, Shaking Stevens. 25, My Ever-Changing Mood, Style Council. 24, Listen to the Radio, Tom Robinson. 23, New Moon on Monday, Duran Duran. 22, Fraction, Too Much Friction, Tim Finn. 21, Break My Stride, Matthew Wilder. 20, Karma Chameleon, Culture Club. 19, What Is Love, Howard Jones. 18, Jump, Van Halen. 17, Dr. Thompson Twins. 16, Honor of a Lonely Heart, Yes. 15, Nobody Told Me, John Lennon. 14, A Rocking Good Way, Shaking Stevens, Bonnie Tyler. 13, Let the Music Play, Shannon. 12, An Innocent Man, Billy Joel. 11, Street Dance, Break Machine. 10, Here Comes the Rain Again, Eurythmics. 9, Talking in Your Sleep, Romantics. 8, Love the Common People, Paul Young. 7, Thriller, Michael Jackson. 6, 99, Love Balance, Nena. 5, Joanna, Cool and the Gang. 4, Girls Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 3, Somebody Watching Me, Rockwell. 2, Radio Gaga, Queen. Frankie Goes to Hollywood. Et nous récapitulons. Numéro 30, My Ever-Changing Mood, Style Council. 29, Wrapped Around Your Finger, Police. 28, Cry Just a Little Bit, Shaking Stevens. 27, Stop That Train, Clint Eastwood, General Sane. 26, Karma Chameleon, Culture Club. 25, Love is a Battlefield, Pat Benatar. 24, Guardian Angel, Masquerade. 23, Wouldn't It Be Good, Nick Kershaw. 22, New Moon on Monday, Duran Duran. 21, What Is Love, Howard Jones. 20, A Rocking Good Way, Shaking Stevens, Bonnie Tyler. 19, When the Lady Smiles, Golden Earring. 18, Hide and Seek, Howard Jones. 17, Honor of a Lonely Heart, Yes. 16, Talking in Your Sleep, Romantics. 15, Dr. Thompson Twins. 14, Let the Music Play, Shannon. 13, An Innocent Man, Billy Joel. 12, Here Comes the Rain Again, Eurythmics. 11, Jump, Van Halen. 10, Love the Common People, Paul Young. 9, Break My Stride, Matthew Wilder. 8, Street Dance, Break Machine. 7, Thriller, Michael Jackson. 6, 99, Love Balance, Nena. 5, Joanna, Cool and the Gang. 4, Girls Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 3, Radio Gaga, Queen. 2, Relax, Frankie Goes to Hollywood. Rockwell. C'était Frankie Goes to Hollywood, Relax. Récapitulons. 30, Footloose, Kenny Loggins. 29, Jolie Poupée, Bernard Ménez. 28, Honor of a Lonely Heart, Yes. 27, Feels Like Heaven, Fiction Factory. 26, Bird of Paradise, Snowy White. 25, Run, Runaway, Slade. 24,
I Want a New Drug, Hugh Lewis and the News. 23, Nobody Told Me, John Lennon. 22, Stop That Train, Clint Eastwood, General Sen. 21, What is Love, Howard Jones. 20, Wouldn't It Be Good, Nick Kershaw. 19, Love at the Battlefield, Pat Benatar. 18, When the Lady Smiles, Golden Earring. 17, Love the Common People, Paul Young. 16, Guardian Angel, Masquerade. 15, Hide and Seek, Howard Jones. 14, Dr. Thompson Twins. 13, An Innocent Man, Billy Joel. 12, Let the Music Play, Shannon. 11, Here Comes the Rain Again, Eurythmics. 10, Thriller, Michael Jackson. 9, Jump, Van Halen. 8, Break My Stride, Matthew Wilder. 7, Street Dance, Break Machine. 6, Joanna, Cool and Again. 5, 99 Blue Ballons, Nena. 4, Girls Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 3, Radio Gaga, Queen. 2, Relax, Frankie Goes to Hollywood. Rockwell, 6 en Angleterre, numéro 4 en Wallonie et numéro 4 en Flandre. Rockwell, Somebody's Watching Me, numéro 1 ce dimanche 11 mars 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Mesdames et messieurs, Radio Cité Crooner. 1 en Wallonie dans le hit parade de Patrick Duhamel. Relax. Numéro 2 dans le hit parade international de Radio Cité. Récapitulons, numéro 30, He's a Liar, Dolly Dots. 29, Somebody, Hey Girl, vidéo. 28, Feels Like Heaven, Fiction Factory. 27, I Want a New Drug, Hugh Lewis and the News. 26, What is Love, Howard Jones. 25, Stop That Train, Clint Eastwood et General Sen. 24, Bird of Paradise, Snowy White. 23, An Innocent Man, Billy Joel. 22, Love of the Common People, Paul Young. 21, Footloose, Kenny Loggins. 20, Let the Music Play, Shannon. 19, Dr. Thompson Twins. 18, Love the Battlefield, Pat Benatar. 17, Wouldn't It Be Good, Nick Kershaw. 16, When the Lady Smiles, Golden Earring. 15, Hide and Seek, Howard Jones. 14, Hello, Lionel Richie. 13, PYT, Michael Jackson. 12, Here Comes the Rain Again, Eurythmics. 11, Guardian Angel, Masquerade. 10, Joanna Cool and the Gang. 9, Radio Gaga, Queen. 8, Jump, Van Halen. 7, Girls Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 6, Thriller, Michael Jackson. 5, 99 Blue Ballons, Nena. 4, Break My Stride, Matthew Wilder. 3, Street Dance, Break My... Rockwell. C'est numéro 9 en Angleterre, numéro 3 aux États-Unis, numéro 3 en Wallonie, numéro 3 en Flandre. Somebody's Watching Me, numéro 1 chez nous. C'est la 3e semaine, décidément 3-3-3. Numéro 1 dans le hit parade international de Radio Cité ce dimanche 18 mars 1984. Mais avant de vous présenter Marc Moulin qui vous proposera Radio Cité Crooner, je voudrais vous offrir 5 maxi de Stop That Train du General Sen et Clint Eastwood. Si vous pouvez nous rappeler leur position, je vous aide, c'est entre le numéro 20 et le numéro 30. 02 735 31 55. Il est 18h30, voici Radio Cité Crooner. Et Robert De Niro, Waiting, Bananarama. 29, Cargo, Axel Bauer. 28, Somebody, Hey Girl, vidéo. 27, Why Do I Do, Phil Ferron et Galaxy. 26, To Be or Not To Be, Mel Brooks. 25, Love of the Common People, Paul Young. 24, She's a Liar, Dolly Dots. 23, I Want a New Drug, Hugh Lewis and the News. 22, Hide and Seek, Howard Jones. 21, Guardian Angel, Masquerade. 20, It's Raining Men, The Weather Girls. 19, When the Lady Smiles, Golden Earring. 18, Footloose, Kenny Loggins. 17, Joanna, Cool and the Gang. 16, Love at the Battlefield, Pat Benatar. 15, Queen. 14, Phil Collins. 13, Snowy White. 12, Nick Kershaw. 11, Michael Jackson, PYT. 10, Thriller, Michael Jackson. 9, Eurythmics. 8, Lionel Richie. 7, Frankie Goes to Hollywood. 6, Van Halen. 5, Matthew Wilder. 4, Nena. 3, Cyndi Lauper. 2, Break Machine. Rockwell. Numéro 2 aux États-Unis, aïe aïe aïe. Numéro 17 en Angleterre, numéro 3 en Wallonie et numéro 1 en Flandre cette semaine. Rockwell, Somebody's Watching Me. Toujours numéro 1 dans le hit parade international de Radio Cité.
Réalisé par le Bison des Montagnes, voici Radio Cité Crooner. Michael Jackson qui grimpe de 9 places en une semaine avec P.Y.T. Récapitulons, numéro 30, Love Will Tear Us Apart, Paul Young. 29, Cargo, Axel Bauer. 28, A Love Worth Waiting For, Shaking Stevens. 25, Love of the Common People, Paul Young. 26, To Be or Not To Be, Mel Brooks. 25, When the Lady Smiles, Golden Earring. 24, Your Love Is King, Shade. 23, I Want a New Drug, Hugh Lewis in the News. 22, What Do I Do, Phil Ferrand et Galaxy. 21, Somebody Hey Girl, Vidéo. 20, Guardian Angel, Masquerade. 19, Relax, Frankie Goes to Hollywood. 18, Robert De Niro's Waiting, Bananarama. 17, It's Raining Men, The Weather Girls. 16, Love the Battlefield, Pat Benatar. 15, Footloose, Kenny Loggins. 14, I Did Education, Harlan Oates. 13, Radio Gaga, Queen. 12, Here Comes the Rain Again, Eurythmics. 11, 99 of Balance, Nena. 10, It's a Miracle, Culture Club. 9, Bird of Paradise, Snowy White. 8, Against All Odds, Phil Collins. 7, Jump, Van Halen. 6, Break My Stride, Matthew Wilder. 5, Street Dance, Break Machine. 4, Girl Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 3, Hello, Lionel Richie. 2, P.Y.T, Michael Jackson. Rockwell, numéro 2 aux États-Unis, numéro 2 en Flandre et numéro 1 en Wallonie dans le hit parade de Patrick Duhamel. Rockwell, Somebody's Watching Me, numéro 1 ce dimanche, 1er avril 1984, dans le hit parade international de Radio Cité. Sur une réalisation du Bison des Montagnes, voici Radio Cité Crooner. Nous récapitulons. Numéro 30, Dance All Day, Swang Chung. 29, Love Will Tear Us Apart, Paul Young. 28, Don't Answer Me, Alan Parsons Project. 27, Cargo, Axel Bauer. 26, Miss Me Blind, Culture Club. 25, Automatic, Pointer Sisters. 24, It's Raining Men, The Weather Girls. 23, Jump, Van Halen. 22, People Are People, Dépêche Mode. 21, Somebody Hey Girl, Vidéo. 20, Guardian Angel, Masquerade. 19, You Take Me Up, Thompson Twins. 18, Relax, Frankie Goes to Hollywood. 17, Robert De Niro's Waiting, Bananarama. 16, A Love Worth Waiting For, Shaking Stevens. 15, 99 Love Balance, Nena. 14, Footloose, Kenny Loggins. 13, Love is the Battlefield, Pat Benatar. 12, Bird of Paradise, Snowy White. 11, Girl Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 10, Here Comes the Rain Again, Eurythmics. 9, Radio Gaga, Queen. 8, Adult Education, Harlan Oates. 7, Break My Stride, Matthew Wilder. 6, Against All Odds, Phil Collins. 5, It's a Miracle, Culture Club. 4, Street Dance, Break Machine. 3, P.Y.T, Michael Jackson. 2, Hello, Lionel Richie. Rockwell, numéro 1 Wallonie, Rockwell, Somebody's Watching Me, numéro 1, c'est la 6e semaine qu'il est classé ce diable de Rockwell, numéro 1 dans le hit parade international de Radio Cité. 18h34, Radio Cité Crooner, hommage à Marvin Thompson Twins. 17, Wang Chung. 16, Masquerade. 15, Shaking Stevens. Numéro 14, Kenny Loggins. Numéro 13, Thompson Twins. 12, Culture Club. 11, P.Y.T, Michael Jackson. Numéro 10, Matthew Wilder. 9, To Be or Not To Be, Mel Brooks. Et numéro 8, Don't Answer Me, Alan Parsons Project. Numéro 7, All Oates. Numéro 6, Cyndi Lauper. Numéro 5, Julio Iglesias et Willie Nelson. Numéro 4, Break Machine. Et numéro 3, Rockwell. Numéro 2, Phil Collins. Et numéro 1, Lionel Richie. Tous les dimanches de 17 à 18h30, le hit parade international de Radio Cité. Nous récapitulons. Numéro 30, Locomotion, OMD. 29, Glad It's All Over, Captain Sensible. 28, Holiday, Madonna. 27, Scratching Swans, Urbanus. 26, Girls Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 25, You Might Think, Le Cars. 24, A Love Worth Waiting For, Shaking Stevens. 23, Love Somebody, Rick Springfield. 22, Guardian Angel, Masquerade. 21, Miss Me Blind, Culture Club. 20, Reflex, Duran Duran. 19, On va s'aimer,
Gilbert Montagnier. 18, You Take Me Up, Thompson Twins. 17, Hold Me Now, Thompson Twins. 16, I Want to Break Free, Queen. 15, Footloose, Kenny Loggins. 14, Dance Hall Days, Wang Chung. 13, P.Y.T, Michael Jackson. 12, Nelson Mandela Special aka 11, Automatic Pointer Sisters. 10, Adult Dedication, All the Notes. 9, People Are People, Dépêche Mode. 8, To Be or Not To Be, Mel Brooks. 7, Je ne t'écrirai plus, Claude Barzotti. 6, Street Dance, Break Machine. 5, To All the Girls I Loved Before, Julio Iglesias, Willie Nelson. 4, Don't Answer Me, Alan Parsons Project. 3, Somebody Watching Me, Rockwell. 2, Against All Odds, Phil Collins. Lionel Richie en Flandre, numéro 1 en Angleterre, numéro 3 en Wallonie et numéro 2 aux États-Unis. Lionel Richie, Hello, numéro 1 ce dimanche 29 avril 84 dans le hit parade international de Radio Cité. Radio Cité Crooner, Marc Moulin. 10 en Wallonie, 2 en Angleterre et toujours numéro 1 aux États-Unis. Phil Collins, Against All Odds, numéro 2. Récapitulons. Numéro 30, You Take Me Up, Thompson Twins. 29, One Love, Bob Marley. 28, Let's Search for the Boy, Tennessee Williams. 27, Beast of Love, Nacht und Nebel. 26, They Don't Know, Tracy Ullman. 25, Don't Tell Me, Blanc Mange. 24, Girl Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 23, Holiday, Madonna. 22, You Might Think, The Cars. 21, When You Young and in Love, Flying Pickets. 20, Scratching Swan, Urbanus. 19, Guardian Angel, Mascara. 18, Love Somebody, Rick Springfield. 17, Dance Hall Days, Wang Chung. 16, On va s'aimer, Gilbert Montagnier. 15, Footloose, Kenny Loggins. 14, Hold Me Now, Thompson Twins. 13, Reflex, Duran Duran. 12, People Are People, Dépêche Mode. 11, Automatic, Pointer Sisters. 10, Don't Answer Me, Alan Parsons Project. 9, Somebody's Watching Me, Rockwell. 8, I Want to Break Free, Queen. 7, Locomotion, OMD. 6, Street Dance, Break Machine. 5, To Be or Not To Be, Mel Brooks. 4, Je ne t'écrirai plus, Claude Barzotti. 3, To All the Girls I Loved Before, Julio Iglesias et Willie Nelson. Et numéro 2, Against All Odds, Phil Collins. Lionel Richie, numéro 2 aux États-Unis, numéro 4 en Angleterre, numéro 1 en Wallonie et numéro 1 en Flandre, bref, numéro 1 en Belgique. Lionel Richie, Hello, numéro 1 dans le hit parade international de Radio Cité. C'est la 4e semaine. Jean-Pierre Gaultier. Bonsoir, voici Marc Moulin, Radio Cité Crooner. Nous récapitulons. Allez, nous récapitulons. Numéro 30, Time After Time, Cyndi Lauper. 29, Scratching Swatches, Urbanus. 28, Guardian Angel, Mascara. 27, Oh Chérie, Steve Perry. 26, Don't Tell Me, Blanc Mange. 25, Girls Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 24, When You're Young and in Love, Flying Pickets. 23, You Might Think, Les Cars. 22, Somebody's Watching Me, Rockwell. 21, One Love, Bob Marley. 20, Beast of Love, Nacht und Nebel. 19, Love Somebody, Rick Springfield. 18, On va s'aimer, Gilbert Montagnier. 17, Big Japan, Alphaville. 16, All Me Now, Thompson Twins. 15, Je ne t'écrirai plus, Claude Barzotti. 14, Automatic, Pointer Sisters. 13, Avanti la vie, Jacques Zegers. 12, To Be or Not To Be, Mel Brooks. 11, Dance Hall Days, Wang Chung. 10, Don't Answer Me, Alan Parsons Project. 9, Let's Hear It for the Boy, Tennessee Williams. 8, People Are People, Dépêche Mode. 7, The Reflex, Duran Duran. 6, I Want to Break Free, Queen. 5, Footloose, Kenny Loggins. 4, Locomotion, OMD. 3, To All the Girls I Loved Before, Julio Iglesias, Willie Nelson. 2, Against All Odds, Phil Collins. Lionel Richie, numéro 1 aux États-Unis, numéro 1 en Wallonie, numéro 1 en Flandre, numéro 10 en Angleterre, mais il était numéro 1 là-bas il y a quelques semaines. Lionel Richie, Hello, le hit des hits, numéro 1 dans le hit parade international de Radio Cité. Jean-Pierre Gaultier. Marc Moulin, Radio Cité, Crooner.
Récapitulons, numéro 30 de Lebanon, Human League, 29 Head Over Heels, Go-Go's, 28 When You're Young and In Love, Flying Pickets, 27 Don't Tell Me, Blanc Mange, 26 You Might Ping, Les Cars, 25 On Va s'aimer, Gilbert Montagnier, 24 Oh Chérie, Steve Perry, 23 Somebody's Watching Me, Rockwell, 22 Love Somebody, Rick Springfield, 21 Don't Answer Me, Alan Parsons Project, 20 Time After Time, Cyndi Lauper, 19 Beast of Love, Nacht und Nebel, 18 One Love, Bob Marley, 17 All Me Now, Thompson Twins, 16 Girl Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper, 15 Big in Japan, Alphaville, 14 Je ne t'écrirai plus, Claude Barzotti, 13 Automatic Pointer Sisters, 12 Love Games, Bell and the Devotions, 11 People Are People, Dépêche Mode, 10 Diggy Lee, Diggy Lou, Harris, 9 Avanti la vie, Jacques Zeger, 8 Footloose, Kenny Loggins, 7 I Want to Break Free, Queen, 6 Let's Hurt It for the Boy, Donny C. Williams, 5 The Reflex, Duran Duran, 4 Locomotion OMD, 3 To All the Girls I Loved Before, Iglesias, Willie Nelson, 2 Against All Odds, Phil Collins. Lionel Richie, numéro 1 aux États-Unis, numéro 1 en Wallonie, numéro 1 en Flandre, numéro 15 en Angleterre. Lionel Richie, numéro 1, c'est la 6e semaine dans le hit parade international de Radio Cité. Bravo Lionel. Voici Radio Cité Crooner, mon cher Marc Moulin, c'est à vous. 2 aux États-Unis, numéro 6 en Flandre et toujours numéro 1 en Wallonie. Lionel Richie, Hello, numéro 2 dans le hit parade international de Radio Cité. Nous récapitulons, numéro 30, You're the Best Thing, le Style Council, 29, Hold Me Now, Thompson Twins, 28, Dancing with Tears in My Eyes, Ultravox, 27, Illusion, ou Illusion, Pierre Rapsad, 26, Breakdance, Irene Cara, 25, Don't Answer Me, Alan Parsons Project, 24, Breakdance Party, Break Machine, 23, Playa Blanca, Audrey Landers, 22, Sister Christian, Night Ranger, 21, On Va s'aimer, Gilbert Montagnier, 20, Catch Me, Marcia Raven, 19, Girl Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper, 18, One Love, Bob Marley, 17, Oh Chérie, Steve Perry, 16, Wake Me Up Before You Go Go, Wham, 15, Time After Time, Cyndi Lauper, 14, Je ne t'écrirai plus, Claude Barzotti, 13, Footloose, Kenny Loggins, 12, Big in Japan, Alphaville, 11, People Are People, Dépêche Mode, 10, Automatic Pointer Sisters, 9, Diggy Lou, Diggy Lee, Harris, 8, Avanti la vie, Jacques Seger, 7, I Want to Break Free, Queen, 6, Let's Hear It for the Boy, Dennis Williams, 5, To All the Girls I Loved Before, Julio Iglesias, Willie Nelson, 4, Locomotion Orchestral Manœuvre, 3, The Reflex, Duran Duran, 2, Hello, Lionel Richie. Phil Collins, 4 aux États-Unis, numéro 8 en Angleterre, numéro 8 en Wallonie, numéro 17 en Flandre, Phil Collins. Against All Odds, numéro 1, ce dimanche 20 mai 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Pas de panique, nous sommes bien le 27 mai, jusqu'à 19h30, Radio Cité Crooner. Récapitulons, numéro 30, Illusion, Pierre Rapsad, 29, I Save the Day, Roberto Giacchetti, 28, Breakdance, Irene Cara, 27, Playa Blanca, Audrey Landers, 26, Don't Answer Me, Alan Parsons Project, 25, Searching, Hazeldean, 24, The Heart of Rock and Roll, You Lewis in the News, 23, I Feel Like Buddy Holly, Alvin Stardust, 22, Sister Christian, Night Ranger, 21, Dancing with Tears in My Eyes, Ultravox, 20, Girl Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper, 19, You're the Best Thing, Style Council, 18, Diggy Lou, Diggy Lee, Harris, 17, Oh Chérie, Steve Perry, 16, Je ne t'écrirai plus, Claude Barzotti, 15, Beast of Love, Nacht und Nebel, 14, Wake Me Up Before You Go Go, Wham, 13, One Love, Bob Marley, 12, Time After Time, Cyndi Lauper, 11, Big in Japan, Alphaville, 10, Automatic Pointer Sisters, 9, People Are People, Dépêche Mode, 8, Avanti la vie, Jacques Seger, 7, To All the Girls I Loved Before, Julio Iglesias, Willie Nelson, 6, Let's Hear It for the Boy, Dennis C. Williams, 5, Locomotion OMD, 4, I Want to Break Free, Queen, 3, Hello, Lionel Richie, 2, Against All Odds, Phil Collins.
Duran Duran. Duran, numéro 5 aux États-Unis, numéro 3 en Angleterre, numéro 9 en Wallonie et numéro 5 en Flandre. Duran Duran, The Reflex, numéro 1 ce dimanche 3 juin 1984 dans le hit-parade international de Radio Cité. Jusqu'à 19h30, Radio Cité Crooner. Marc Moulin, je vous en prie. Semaine. Numéro 9 en Wallonie et numéro 1 en Flandre. Queen, I Want to Break Free, numéro 2. Nous récapitulons. Numéro 30, Self Control, Laura Branigan. 29, High Energy, Evelyn Thomas. 28, Pearl in a Shell, Howard Jones. 27, Breakdance, Irene Cara. 26, Girl Just Want to Have Fun, Cyndi Lauper. 25, You're the Best Thing, Style Council. 24, I Save the Day, Roberto Giacchetti. 23, Searching, Hazeldean. 22, The Heart of Rock and Roll, Hugh Lewis and the News. 21, Only When You Leave, Spandau Ballet. 20, Sister Christian, Night Ranger. 19, je ne t'écrirai plus que Barzotti. 18, Diggy Lou, Diggy Lay, Erase. 17, Beast of Love, Nack Nebel. 16, Dancing with Tears in My Eyes, Ultravox. 15, Oh Sherry, Steve Perry. 14, Wake Me Up Before You Go Go. 1, 13, To All the Girls I Have Loved Before, Julio Iglesias, Willie Nelson. 12, Sweetest, Jermaine Jackson. 11, People Are People, Dépêche Mode. 10, Ranti La Vie, Jacques Zegers. 9, Automatic, Pointer Sisters. 8, Time After Time, Cyndi Lauper. 7, Big in Japan, Alphaville. 6, Against All Odds, Phil Collins. 5, Hello, Lionel Richie. 4, Locomotion, OMD. 3, Let's Hear It for the Boy, Dennis et William. 2, I Want to Break Free, Queen. Duran Duran. 4 aux États-Unis, numéro 4 en Angleterre, numéro 5 en Wallonie, numéro 2 en Flandre. Duran Duran, The Reflex, numéro 1 ce dimanche 10 juin 1984 dans le hit-parade international de Radio Cité. Réalisé par le Bison des Montagnes, voici Radio Cité Crooner. Nous récapitulons. Numéro 30, Borderline, Madonna. 29, Dancing in the Dark, Bruce Springsteen. 28, Sad Songs, Elton John. 27, Jump, Pointer Sisters. 26, je ne t'écrirai plus que de Barzotti. 25, Pearl in a Shell, Howard Jones. 24, Self Control, Laura Branigan. 23, Dancing with Tears in My Eyes, Ultravox. 22, The Heart of Rock and Roll, Hugh Lewis and the News. 21, Automatic, Pointer Sisters. 20, I Save the Day, Roberto Giacchetti. 19, Against All Odds, Phil Collins. 18, Sister Christian, Night Ranger. 17, High Energy, Evelyn Thomas. 16, People Are People, Dépêche Mode. 15, Small Town Boy, Bronxky Beat. 14, Oh Sherry, Steve Perry. 13, One Love, Bob Marley. 12, Only When You Leave, Spandau Ballet. 11, Farewell, My Summer Love, Michael Jackson. 10, Wake Me Up Before You Go Go. 9, Hello, Lionel Richie. 8, Sweetest, Jermaine Jackson. 7, Two Tribes, Frankie Goes to Hollywood. 6, Locomotion, OMD. 5, I Want to Break Free, Queen. 4, Big in Japan, Alphaville. 3, Time After Time, Cyndi Lauper. 2, Let's Hear It for the Boy, Dennis Williams. Duran Duran. Numéro 2 aux États-Unis, bientôt numéro 1 à mon avis. Numéro 19 en Angleterre, numéro 1 en Wallonie dans le hit-parade de Patrick Duhamel. Numéro 1 en Flandre dans le hit-parade de Youpi Bref. Numéro 1 en Belgique, The Reflex, Duran Duran. Numéro 1 ce dimanche 17 juin 1984 dans ce hit-parade international de Radio Cité. Marc Moulin, Radio Cité Crooner. Et nous récapitulons. Numéro 30, Eyes Without a Face, Billy Idol. Numéro 29, Oh Sherry, Steve Perry. 28, State of Shock, les Jacksons. 27, When Doves Cry, Prince. 26, Sad Songs Say So Much, Elton John. 25, Jump, Pointer Sisters. 24, Only When You Leave, Spandau Ballet. 23, The Heart of Rock and Roll, Hugh Lewis and the News. 22, Breakdance Party, Break Machine. 21, Automatic, Pointer Sisters. 20, People Are People, Dépêche Mode. 19, Relax, Frankie Goes to Hollywood. 18, Self Control, Laura Branigan. 17, I Won't Let the Sun Go Down on Me, Nick Kershaw. 16, Dancing in the Dark, Bruce Springsteen. 15, Against All Odds, Phil Collins. 14, Small Town Boy, Bronxky Beat.
13, Locomotion Orchestral Manœuvre. 12, One Love Bob Marley. 11, High Energy Evelyn Thomas. 10, Hello Lionel Richie. 9, Wake Me Up Before You Go Go Wham. 8, Farewell My Summer Love Michael Jackson. 7, Big in Japan Alphaville. 6, Sweetest Sweetest Jermaine Jackson. 5, Two Tribes Frankie Goes to Hollywood. 4, I Want to Break Free Queen. 3, Let's Hear It for the Boy Dennis Williams. 2, Time After Time Cyndi Lauper. Duran Duran sont numéro 1 aux États-Unis cette semaine, numéro 1 en Wallonie cette semaine et numéro 1 en Flandre cette semaine. Donc, ils sont numéro 1 dans ce hit parade international de Radio Cité. Duran Duran, The Reflex. Radio Cité Crooner, Anne Goreux. Nous récapitulons. Numéro 30, Je ne t'écrirai plus, Claude Barzotti. 29, Hello, Lionel Richie. 28, Automatic Pointer Sisters. 27, There's No Stopping Us, Holly and Jerry. 26, Eyes Without a Face, Billy Idol. 25, The Heart of Rock and Roll, Hugh Lewis. 24, State of Shock, les Jacksons. 23, Against All Odds, Phil Collins. 22, Small Town Boy, Bronx Beat. 21, Infatuation, Rod Stewart. 20, Relax, Frankie Goes to Hollywood. 19, Stuck on You, Lionel Richie. 18, When Doves Cry, Prince. 17, Big in Japan, Alphaville. 16, Breakdance Party, Break Machine. 15, Dancing in the Dark, Bruce Springsteen. 14, I Won't Let the Sun Go Down, Nick Kershaw. 13, Sad Song, Elton John. 12, High Energy, Evelyn Thomas. 11, Locomotion Orchestral Manœuvre. 10, I Want to Break Free, Queen. 9, Farewell My Summer Love, Michael Jackson. 8, Let's Hear It for the Boy, Dennis Williams. 7, John Pointer Sisters. 6, Two Tribes, Frankie Goes to Hollywood. 5, Wake Me Up Before You Go Go Wham. 4, Sweetest Sweetest, Jermaine Jackson. 3, Self Control, Laura Branigan. 2, Time After Time, Cyndi Lauper. Duran Duran. Numéro 1 aux États-Unis, numéro 1 en Wallonie, numéro 1 en Flandre et donc numéro 1 ce dimanche 1er juillet 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Radio Cité Crooner, Anne Goreux. Springsteen 17, Dancing with Tears in My Eyes, Ultravox et numéro 16, Ghostbusters, Trey Parker Jr. Numéro 15, Holding My Shoes. Numéro 14, Self Controller AF. 13, Julio Iglesias Diana Ross. 12, Elton John. 11, Cyndi Lauper. Et numéro 10, Tina Turner. Numéro 9, Wake Me Up Before You Go Go Wham. 8, The Reflex, Duran Duran. Numéro 7, Holly and Jerry. 6, Lionel Richie. Et numéro 5, Prince. Numéro 4, Two Tribes, Frankie Goes to Hollywood. Numéro 3, Pointer Sisters. Numéro 2, Laura Branigan. Et numéro 1, les Jacksons. Retrouvez-les le dimanche de 17 à 18h30 dans le hit parade international de Radio Cité. Nous récapitulons. Numéro 30, Only When You Leave, Spandau Ballet. 29, It's a Hard Life, Queen. 28, Les Deux Écoles, Michel Sardou. 27, Infatuation, Rod Stewart. 26, Dancing with Tears in My Eyes, Ultravox. 25, Small Town Boy, Bronx Beat. 24, Big in Japan, Alphaville. 23, Alpha Boy and Alpha Man, Nick Lowe. 22, Dancing in the Dark, Bruce Springsteen. 21, Relax, Frankie Goes to Hollywood. 20, Self Control, Raph. 19, Suzanne Hart Company. 18, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 17, Holding My Shoes, Needle. 16, I Won't Let the Sun Go Down on Me, Nick Kershaw. 15, Eyes Without a Face, Billy Idol. 14, All of You, Julio Iglesias, Diana Ross. 13, Sad Song, Elton John. 12, High Energy, Evelyn Thomas. 11, John Pointer Sisters. 10, Two Friends, Michael Field. 9, Self Control, Laura Branigan. 8, The Reflex, Duran Duran. 7, Time After Time, Cyndi Lauper. 6, Wake Me Up Before You Go Go Wham. 5, What's Love Got to Do With It, Tina Turner. 4, Two Tribes, Frankie Goes to Hollywood. 3, Stuck on You, Lionel Richie. 2, State of Shock, les Jacksons. Prince. Voilà une première position qui nous fait rudement plaisir. Numéro 1 aux États-Unis, numéro 4 en Angleterre, numéro 17 en Flandre, pas encore classé en Wallonie.
mais ça ne saurait tarder, j'espère. Prince, When Doves Cry, numéro 1 ce dimanche 5 août 1984, dans le hit parade de Radio Cité. Radio Cité Crooner, Anne Goreux. Et nous récapitulons. Numéro 30, I Can Dream About You, Dan Hartman. 29, Such a Shame, Talk Talk. 28, Dancing in the Dark, Bruce Springsteen. 27, All in My Shoe, Neil. 26, I Won't Let the Sun Go Down on Me, Nick Kershaw. 25, Big in Japan, Alphaville. 24, Alpha Boy and Alpha Man, Nick Lowe. 23, Relax, Frankie Goes to Hollywood. 22, Talking Loud and Clear, Orchestral Manor. 21, Agadoo, Blacklist. 20, Small Town Boy, Bronski Beat. 19, Self Control, Raph. 18, Eyes with the Face, Billy Idol. 17, Careless Whisper, George Michael. 16, Reflex, Duran Duran. 15, Susanna Art Company. 14, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 13, All of You, Julio Iglesias, Diana Ross. 12, Jump, Pointer Sisters. 11, Time After Time, Cyndi Lauper. 10, Sad Song, Elton John. 9, High Energy, Evelyn Thomas. 8, Two Friends, Michael Field. 7, Self Control, Laura Branigan. 6, Wake Me Up Before You Go Go. 1, 5, What's Love Got to Do With It, Tina Turner. 4, Stuck on You, Lionel Richie. 3, Two Tribes, Frankie Goes to Hollywood. 2, State of Shock, les Jacksons. Prince aux États-Unis, numéro 5 en Angleterre, numéro 13 en Flandre. Prince, When Doves Cry, numéro 1 pour la deuxième semaine dans ce hit parade international de Radio Cité. Crooner spécial Sinatra 84. Et nous récapitulons. Numéro 30, toute première fois, Jeanne Maz. 29, Sunglasses at Night, Corey Hart. 28, White Lines, Grandmaster Mel Mel. 27, Big in Japan, Alphaville. 26, Sad Songs, Elton John. 25, Missing You, John Wade. 24, Such a Shame, Talk Talk. 23, Relax, Frankie Goes to Hollywood. 22, I Can Dream About You, Dan Hartman. 21, I Won't Let the Sun Go Down on Me, Nick Kershaw. 20, The Reflex, Duran Duran. 19, Talking Loud and Clear, Orchestral Manœuvre. 18, Whenever I Do, Hazeldean. 17, Agadoo, Blacklist. 16, Small Town Boy, Bronski Beats. 15, Self Control, Raph. 14, Eyes with the Face, Billy Idol. 13, Careless Whisper, George Michael. 12, Susanna Art Company. 11, Jump, Pointer Sisters. 10, State of Shock, les Jacksons. 9, Two Friends, Michael Field. 8, Stuck on You, Lionel Richie. 7, High Energy, Evelyn Thomas. 6, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 5, Self Control, Laura Branigan. 4, Wake Me Up Before You Go Go. 1, 3, What's Love Got to Do With It, Tina Turner. 2, Two Tribes, Frankie Goes to Hollywood. Prince. Numéro 4 aux États-Unis, numéro 8 en Angleterre, numéro 8 en Flandre et bientôt au cinéma en septembre-octobre pour son premier film Purple Rain. Prince, When Doves Cry, numéro 1 ce dimanche 19 août 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Radio Cité Crooner, Anne Goreux. Et nous récapitulons. Numéro 30, She-Bop, Cyndi Lauper. 29, The Reflex, Duran Duran. 28, Two Friends, Michael Field. 27, Sunglasses at Night, Corey Hart. 26, Such a Shame, Talk Talk. 25, Whenever I Do, Hazeldean. 24, State of Shock, les Jacksons. 23, Still Loving You, les Scorpions. 22, I Can Dream About You, Donna Hartman. 21, The Glamorous Life, Sheila E. 20, Missing You, John Wade. 19, Like to Get to Know You Well, Howard Jones. 18, toute première fois, Jeanne Maz. 17, Agadoo, Blacklist. 16, Small Town Boy, Bronski Beat. 15, Self Control, Raph. 14, Careless Whisper, George Michael. 13, Susanna Art Company. 12, I Won't Let the Sun Go Down on Me, Nick Kershaw. 11, Eyes Without a Face, Billy Idol. 10, Jump, Pointer Sisters. 9, Stuck on You, Lionel Richie. 8, Self Control, Laura Branigan. 7, Wake Me Up Before You Go Go. 1, 6, High Energy, Evelyn Thomas. 5, What's Love Got to Do With It, Tina Turner. 4, Two Tribes, Frankie Goes to Hollywood. 3, I Just Called to Say I Love You, Stevie Wonder. 2, When Doves Cry, Prince. Ray Parker Jr. Numéro 1 aux États-Unis, numéro 19 en Wallonie, numéro 4 en Flandre, Ray Parker Jr. Ghostbusters, numéro 1 ce dimanche 26 août 1984 dans le hit parade international de Radio Cité.
Radio Cité Crooner, Marc Moulin. Et nous récapitulons numéro 30, If Ever You're in My Arms Again, Pivo Bryson. 29, If This Is It, Hugh Lewis and the News. 28, Let's Go Crazy, Prince. 27, Whenever I Do, Hazeldean. 26, Dr. Beat, Miami Song Machine. 25, Sunglasses at Night, Corey Hart. 24, Passengers, Elton John. 23, She-Bop, Cyndi Lauper. 22, Such a Shame, Talk Talk. 21, Jump, Pointer Sisters. 20, Wake Me Up Before You Go Go Wham. 19, Still Loving You, Scorpions. 18, Like to Get to Know You Well, Howard Jones. 17, toute première fois Jeanne Masse. 16, Agado, Black Les. 15, Missing You, John Waite. 14, Susanna Art Company. 13, Small Town Boy, Bronski Beat. 12, Self Control, Raf. 11, I Won't Let the Sun Go Down on Me, Nick Kershaw. 10, The Glamorous Life, Sheila E. 9, Stuck on You, Lionel Richie. 8, Self Control, Laura Branigan. 7, High Energy, Evelyn Thomas. 6, What's Love Got to Do With It, Tina Turner. 5, Careless Whisper, George Michael. 4, When Doves Cry, Prince. 3, Two Tribes, Frankie Goes to Hollywood. 2, I Just Called to Say I Love You, Stevie Wonder. Ray Parker Jr. En Wallonie, 2 en Flandre, Ray Parker Jr. Ghostbusters, numéro 1, ce dimanche 2 septembre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Marc Moulin, Radio Cité, Crooner. Récapitulons, numéro 30, I Fly For You, Spandau Ballet. 29, The Warrior, Scandal. 28, Femme libérée, Cookie Dingler. 27, If This Is It, Hugh Lewis and the News. 26, Torture, Jacksons. 25, Let's Go Crazy, Prince. 24, Wake Me Up Before You Go Go Wham. 23, Small Town Boy, Bronski Beat. 22, Passengers, Elton John. 21, toute première fois Jeanne Masse. 20, Like to Get to Know You Well, Howard Jones. 19, Susanna Art Company. 18, Agadou, Black Les. 17, She-Bop, Cyndi Lauper. 16, Self Control, Raf. 15, Missing You, John Waite. 14, Still Loving You, Scorpion. 13, Big in Japan, Alphaville. 12, Dr. Beat, Miami Sound Machine. 11, Stuck on You, Lionel Richie. 10, When Doves Cry, Prince. 9, Self Control, Laura Branigan. 8, The Glamorous Life, Sheila E. 7, High Energy, Evelyn Thomas. 6, Two Tribes, Frankie Goes to Hollywood. 5, Master and 7, Dépêche Mode. 4, What's Love Got to Do With It, Tina Turner. 3, Careless Whisper, George Michael. 2, Ghostbusters, Ray Parker Jr. Stevie Wonder, numéro 1 en Angleterre, numéro 1 en Flandre cette semaine, numéro 5 en Wallonie et numéro 26 aux États-Unis. Stevie Wonder, I Just Want to Say I Love You, est numéro 1 ce dimanche 9 septembre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Radio Cité Crooner, bonsoir Marc Moulin. Angleterre numéro 2 en Wallonie, numéro 1 en Flandre, Stevie Wonder, I Just Called to Say I Love You. Récapitulation, numéro 30, U2, Pride in the Name of Love, numéro 29, Happy Children, P-Line, numéro 28, The Warriors, Scandal, numéro 27, The More You Live, The More You Love, Flock of Seagulls, numéro 26, Drive the Cars, numéro 25, Hot Water, Level 42, 24, If This Is It, Hugh Lewis and the News, 23, Passengers, Elton John, Susanna en 22, Art Company, 21, Femme libérée, Cookie Dingler, 20, Like to Get You Know You Well, Howard Jones, 19, Let's Go Crazy, Prince and the Revolution, 18, toute première fois, Jeanne Masse, 17, Agadou, Black Lace, 16, She-Bop, Cyndi Lauper, 15, Two Tribes, Frankie Goes to Hollywood, 14, Missing You, John Waite, 13, When Doves Cry, Prince, 12, Still in Love With You, Scorpions, 11, Stuck on You, Lionel Richie, 10, Self Control, Laura Branigan, 9, Small Town Boy, Bronski Beat, 8, High Energy, Evelyn Thomas, 7, The Glamorous Life, Sheila E, 6, Dr. Beat, Miami Sound Machine, 5, What's Love Got to Do With It, Tina Turner, et puis 4, Master and Servant, Dépêche Mode, 3, Careless Whisper, George Michael, et 2, I Just Called to Say I Love You, Stevie Wonder. 3
fois numéro 3, une fois numéro 9. Numéro 3 en Angleterre, en Wallonie et en Flandre. Et numéro 9 aux États-Unis, Ghostbusters Ray Parker Jr. Numéro 1 dans ce 140e hit-parade international de Radio Cité, ce dimanche 7 septembre 1984. Numéro 30, Passengers, Elton John. 29, Touch by Touch, Diana Ross. 28, Big in Japan, Alphaville. 27, Lost in Music, Sister Sledge. 26, The Warrior, Scandal. 25, If This Is It, You Lewis. 24, toute première fois, Sean Mas. 23, Happy Children, P-Lion. 22, Femme libérée, Cookie Dingler. 21, Agadou Blacklist. 20, Pride in the Name of Love, U2. 19, She-Bop, Cyndi Lauper. 18, Let's Go Crazy, Prince. 17, Still Loving You, Scorpion. 16, Self-Control, Laura Branigan. 15, Sound Like a Melody, Alphaville. 14, Hot Water, Level 42. 13, Torture, Jacksons. 12, Drive, The Cars. 11, Missing You, John Wayne. 10, Blue Jeans, David Bowie. 9, High Energy, Evelyn Thomas. 8, What's Love Got to Do with It, Tina Turner. 7, Small Town Boy, Bronski Beat. 6, The Glamorous Life, Sheila E. 5, Dr. Beat, Miami Sound Machine. 4, Master and Seven, Depeche Mode. 3, Careless Whisper, George Michael. 2, Ghostbusters, Ray Parker Jr. Il fallait répondre Stevie Wonder. Numéro 1 dans le hit parade international de Radio Cité, Stevie Wonder, I Just Call to Say I Love You. Le concours The Woman in Red est terminé. Bravo à ceux qui ont gagné, pardon à ceux qui ont perdu. Rendez-vous le week-end prochain. Stevie Wonder, numéro 9 aux États-Unis, numéro 2 en Wallonie, numéro 1 en Flandre et numéro 1 en Angleterre, est aussi numéro 1 ce dimanche 23 septembre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Avec le Bison des Montagnes, Isabelle Watley, Radio Cité Crooner. En avant, récapitulons. Numéro 30, Cover Me, Bruce Springsteen. 29, Self Control, Raph. 28, Cruel Summer, Bananarama. 27, Shine, Frida. 26, Big in Japan, Alphaville. 25, Touch by Touch, Diana Ross. 24, Agadou, Blacklist. 23, The Glamorous Life, Sheila E. 22, The Warrior, Scandal. 21, Hot Water, Level 42. 20, toute première fois, Jeanne Mars. 19, Happy Children, P-Lion. 18, Lost in Music, Sister Sledge. 17, Femme libérée, Cookie Dingler. 16, She-Bop, Cyndi Lauper. 15, Let's Go Crazy, Prince. 14, Still Loving You, Scorpion. 13, Small Town Boy, Bronski Beat. 12, Love Kills, Freddie Mercury. 11, Sound Like a Melody, Alphaville. 10, Why, Bronski Beat. 9, Missing You, John Wayne. 8, Drive, Les Cars. 7, What's Love Got to Do with It, Tina Turner. 6, Dr. Beat, Miami Sound Machine. 5, Pride in the Name of Love, Pride in the Name of Love, U2. 4, Blue Jeans, David Bowie. 3, Careless Whisper, George Michael. 2, Ghostbusters, Ray Parker Jr. Stevie Wonder. Numéro 5 aux États-Unis, numéro 2 en Wallonie, numéro 2 en Flandre, numéro 1 toujours et encore en Angleterre. Cette semaine, Stevie Wonder, numéro 1 dans le hit parade de Radio City avec Just Call to Say I Love You. Numéro 1 ce dimanche 30 septembre 1984. Radio Cité Crooner, Marc Moulin. Récapitulons, numéro 30, Cover Me, Bruce Springsteen. 29, Shine, Frida. 28, The Warrior, Scandal. 27, À cause de toi, Corinne Charby. 26, Lucky Star, Madonna. 25, Touch by Touch, Diana Ross. 24, The Glamorous Life, Sheila E. 23, toute première fois, Jeanne Maz. 22, Hard Habit to Break, Chicago. 21, Hot Water, Level 42. 20, Lost in Music, Sister Sledge. 19, She-Bop, Cyndi Lauper. 18, Femme libérée, Cookie Dingler. 17, The War Song, Culture Club. 16, Still Loving You, Scorpion. 15, Let's Go Crazy, Prince. 14, If It Happens Again, UB40. 13, Love Kills, Freddie Mercury. 12, What's Love Got to Do with It, Tina Turner. 11, Missing You, John Wayne. 10, Master and Seven, Depeche Mode. 9, Why, Bronski Beat. 8, Purple Rain, Prince. 7, Drive, Les Cars. 6, Dr. Beat, Miami Sound Machine. 5, Pride, U2. 4, Blue Jeans, David Bowie. 3, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 2, Careless Whisper, George Michael.
Stevie Wonder. Alors ça, c'est le vrai hit. Numéro 2 aux États-Unis, numéro 1 en Angleterre, numéro 1 en Wallonie, numéro 1 en Flandre. Et oui, Stevie Wonder, I Just Called to Say I Love You. Numéro 1 ce dimanche 7 octobre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Dans quelques instants, juste après Monsieur Stevie Wonder, vous retrouverez bien sûr Marc Moulin et Radio Cité Crooner. Bonsoir et merci à vous d'avoir suivi ce hit parade international de Radio Cité. Nous récapitulons. Numéro 30, She Bob, Cyndi Lauper. 29, I Feel For You, Chaka Khan. 28, Together in Electric Dreams, Giorgio Moroder, Philippe Oke. 27, The Glamorous Life, Sheila E. 26, toute première fois, Jeanne Maz. 25, Cover Me, Bruce Springsteen. 24, Besoin de toi, Envie de rien, Peter et Sloan. 23, No More Lonely Nights, Paul McCartney. 22, Caribbean Queen, Billy Ocean. 21, Femme libérée, Googie Dangler. 20, Lucky Star, Madonna. 19, Hard Habit to Break, Chicago. 18, Hot Water, Level 42. 17, Still Loving You, Les Scorpions. 16, Let's Go Crazy, Prince. 15, If It Happens Again, UB40. 14, What's Love Got to Do With It, Tina Turner. 13, Freedom, Wham. 12, Missing You, John Wayne. 11, Dr. Beats, Miami Sound Machine. 10, The War Song, Culture Club. 9, The Master and Servant, Depeche Mode. 8, Why, Franksky Beat. 7, Purple Rain, Prince. 6, Pride, U2. 5, Carlos Whisper, George Michael. 4, Blue Jeans, David Bowie. 3, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 2, Drive les Cars. Stevie Wonder. Bien simple, il est numéro 1 partout. Je ne sais pas si c'est déjà arrivé dans le hit parade de Radio Cité. De toute façon, Stevie Wonder est numéro 1 aux États-Unis d'après le hit parade du Billboard, numéro 1 en Angleterre d'après le hit parade de Radio 1 à BBC, numéro 1 en Wallonie d'après le hit parade de Patrick Duhamel et numéro 1 en Flandre d'après le hit parade de Youpi. Il est donc numéro 1 incontesté et incontestable ce dimanche 14 octobre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Voici Marc Moulin, Radio Cité Crooner. Numéro 9 aux États-Unis, numéro 14 en Angleterre, numéro 13 en Wallonie, numéro 4 en Flandre. Prince avec Purple Rain grimpe de 5 places. Cette semaine, numéro 2. Et nous récapitulons. Numéro 30, On the Dark Side, John Cafferty and the Beaver Brown Band. 29, I Feel For You, Chaka Khan. 28, Shout to the Top, The Style Conceit. 27, Cover Me, Bruce Springsteen. 26, Besoin de toi, Envie de rien, Peter et Sloan. 25, Hot Water, Level 42. 24, Femme libérée, Cookie Dangler. 23, Smooth Operator, Shadé. 22, Together in Electric Dreams, George Moroder, Philippe Oke. 21, Let's Go Crazy, Prince. 20, No More Lonely Nights, Paul McCartney. 19, Lucky Star, Madonna. 18, Master and Servant, Depeche Mode. 17, Hard Habit to Break, Chicago. 16, Still Loving You, Scorpion. 15, Caribbean Queen, Billy Ocean. 14, If It Happens Again, UB40. 13, I'm Gonna Tear Your Playhouse Down, Paul Young. 12, Dr. Beat, Miami Sound Machine. 11, Missing You, John Wayne. 10, Why, Bronski Beat. 9, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 8, The War Song, Culture Club. 7, Drive les Cars. 6, Freedom, Wham. 5, Blue Jeans, David Bowie. 4, Pride, U2. 3, Carlos Whisper, George Michael. 2, Purple Rain, Prince. Stevie Wonder, toujours numéro 1 aux États-Unis, en Wallonie et en Flandre, numéro 2 en Angleterre où il perd sa première place au profit de Wham. Stevie Wonder, I Just Called to Say I Love You, numéro 1 ce dimanche 21 octobre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Voici Marc Moulin, Radio Cité Crooner, bonsoir. Récapitulons, numéro 30, I'm So Excited, Pointer Sisters. 29, Dr. Beat, Miami Sound Machine. 28, Missing You, John Wayne. 27, All Cry Out, Alison Moyet. 26, Let's Go Crazy, Prince and the Revolution. 25, On the Dark Side, John Cafferty. 24, Master and Servant, Depeche Mode. 23, Wake Me Up Before You Go Go. 22, Besoin de toi, Envie de toi, Peter et Sloan. 21, Lucky Star, Madonna. 20, Mon cœur te dit je t'aime, Frédéric François.
19, Together in Electric Dreams, Giorgio Moroder, Philippe Oke. 18, Hard Habit to Break, Chicago. 17, Still Loving You, Scorpions. 16, No More Lonely Nights, Paul McCartney. 15, Caribbean Queen, Billy Ocean. 14, Kalimba de Luna, Bonnie M. 13, When the Rain Begins to Fall, Jermaine Jackson, Piazza Dora. 12, I'm Gonna Tear Your Playhouse Down, Paul Young. 11, Why, Bronski Beat. 10, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 9, Drive, Les Cars. 8, The War Song, Culture Club. 7, Careless Whisper, George Michael. 6, Blue Jeans, David Bowie. 5, Pride, U2. 4, I Feel For You, Chaka Khan. 3, Freedom, Wham. 2, Purple Rain, Prince. Stevie Wonder. Wonder, toujours numéro 1 aux États-Unis cette semaine, numéro 1 en Wallonie dans le hit parade de Patrick Duhamel, numéro 1 en Flandre dans le hit parade de Youpi, numéro 4 en Angleterre dans le hit parade de la BBC. I Just Want to Say I Love You. Stevie Wonder, numéro 1 ce dimanche 28 octobre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Tcha tcha tcha. Radio Cité. Jusqu'à 19h30, voici Radio Cité Crooner, réalisé par le Bison des Montagnes et Isabelle Watt. Et nous récapitulons numéro 30, Dr. Beat, Miami Sound Machine. 29, All Cry Out, Alison Moyet. 28, The Wanderer, Status Quo. 27, On the Dark Side, John Cafferty. 26, Master et Servante, Dépêche Mode. 25, Too Late for Goodbyes, Julian Lennon. 24, Lucky Star, Madonna. 23, Wake Me Up Before You Go Go One. 22, Besoin de toi en vidéo, rien, Peter et Sloan. 21, Forever Young, Alphaville. 20, Mon cœur te dit je t'aime, Frédéric François. 19, Together in Electric Dreams, Moroder, Philippe Oke. 18, Hard Habit to Break, Chicago. 17, je vais dire 27. 17, Why, Bronski Beat. 16, Still Loving You, Scorpion. 15, No More Lonely Nights, Paul McCartney. 14, Kalimba de Luna, Bonnie M. 13, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 12, War Song, Culture Club. 11, Pride, U2. 10, Penny Lover, Lionel Richie. 9, When the Rain Begins to Fall, Jermaine Jackson, Piazza Dora. 8, Caribbean Queen, Billy Ocean. 7, Careless Whisper, George Michael. 6, White Boys, Duran Duran. 5, Blue Jeans, David Bowie. 4, I Feel For You, Chaka Khan. 3, Purple Rain, Prince. 2, Freedom, One. Stevie Wonder, numéro 2 aux États-Unis, numéro 9 en Angleterre, numéro 2 en Flandre et toujours numéro 1 en Wallonie dans le hit parade de Patrick Duhamel RTBF 2. Stevie Wonder, I Just Called to Say I Love You. Et numéro 1 encore et toujours ce dimanche 4 novembre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité qui se termine dans quelques secondes. Vous retrouverez Marc Moulin et Radio Cité Crooner. Nous récapitulons numéro 30, Why, Bronski Beat. 29, All Cry Out, Alison Moyet. 28, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 27, Better Be Good to Me, Tina Turner. 26, Lost in Music, Sister Sledge. 25, The Wanderer, Status Quo. 24, Besoin de toi, Envie de rien, Peter et Sloan. 23, Private Dancer, Tina Turner. 22, Too Late for Goodbyes, Julian Lennon. 21, Still Loving You, Les Scorpions. 20, Mon cœur te dit je t'aime, Frédéric François. 19, Together in Electric Dreams, Giorgio Moroder, Philippe Oke. 18, Wake Me Up Before You Go Go Wham. 17, Forever Young, Alphaville. 16, I'm So Excited, Pointer Sisters. 15, Pride, U2. 14, Blue Jeans, David Bowie. 13, No More Lonely Nights, Paul McCartney. 12, Careless Whisper, George Michael. 11, Kalimba de Luna, Bonnie M. 10, Penny Lover, Lionel Richie. 9, Out of Touch, All in Oates. 8, Caribbean Queen, Billy Ocean. 7, When the Rain Begins to Fall, Jermaine Jackson, Piazza Dora. 6, The War Song, Culture Club. 5, The Wild Boys, Duran Duran. 4, Freedom, Wham. 3, Purple Rain, Prince. 2, I Feel For You, Chaka Khan. Stevie Wonder. Stevie Wonder s'accroche, si je puis dire. Numéro 2 aux États-Unis, numéro 14 en Angleterre, numéro 4 en Flandre et numéro 1 en Wallonie dans le hit parade de Patrick Duhamel. I Just Called to Say I Love You est toujours numéro 1 et encore numéro 1 ce dimanche 11 novembre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Dans quelques petites secondes, Radio Cité Crooner.
Récapitulons, numéro 30, All Through the Night, Cyndi Lauper, 29, Too Late for Goodbyes, John Lennon, 28, Strut, Sheena Easton, 27, All Cry Out, Alison Moyet, 26, I Still Loving You, Scorpions, 25, Better Be Good To Me, Tina Turner, 24, Lost in Music, Sister Sledge, 23, The Wanderer, Status Quo, 22, Besoin de toi, Envie de rien, Peter et Sloan, 21, The Bell of Sin Mark, Sheila E, 20, The Never Ending Story, Limahl, 19, Mon cœur te dit je t'aime, Frédéric François, 18, Private Dance, Tina Turner, 17, I Should Have No Better, Jim Diamond, 16, Careless Whisper, George Michael, 15, Wake Me Up Before You Go Go Wham, 14, Forever Young, Alphaville, 13, No More Lonely Nights, Paul McCartney, 12, Hard Habit to Break, Chicago, 11, Penny Lover, Lionel Richie, 10, Kalimba de Luna, Bonnie M, 9, Out of Touch, All the Notes, 8, Caribbean Queen, Billy Ocean, Said When the Rain Begins to Fall, Jermaine Jackson, Piazza Dora, 6, The War Song, Culture Club, 5, The Wild Boys, Duran Duran, 4, I Feel For You, Chaka Khan, 3, Purple Rain, Prince, 2, Freedom, 1. Stevie Wonder. Numéro 5 aux États-Unis, numéro 19 en Angleterre, numéro 8 en France et toujours numéro 1 en Wallonie. Stevie Wonder, I Just Called to Say I Love You, numéro 1 dans ce 48e hit parade international de Radio Cité ce dimanche 18 novembre 1984. Dimanche prochain, 150e hit parade de Radio Cité. Nous vous offrirons un cadeau merveilleux, tous les disques. Alors astiquez vos téléphones. Voici Marc Moulin, Radio Cité Crooner. Le jeu se termine et le hit parade aussi d'ailleurs. Numéro 30, Still Loving You, Les Scorpions. 29, All Through the Night, Cyndi Lauper. 28, Strut, Sheena Easton. 27, Besoin de toi, Envie de rien, Peter et Sloan. 26, Private Dance, Tina Turner. 25, Lost in Music, Sister Sledge. 24, Mon cœur te dit je t'aime, Frédéric François. 23, The Riddle, Nick Kershaw. 22, Better Be Good To Me, Tina Turner. 21, The Bell of Sin Mark, Sheila E. 20, The Never Ending Story, Limahl. 19, Careless Whisper, George Michael. 18, I Should Have No Better, Jim Diamond. 17, Too Late for Goodbyes, Julian Lennon. 16, Wake Me Up Before You Go Go Wham. 15, Forever Young, Alphaville. 14, Hard Habit to Break, Chicago. 13, The Wanderer, Status Quo. 12, Out of Touch, All the Notes. 11, Sex Crime, Eurythmics. 10, Kalimba de Luna, Bonnie M. 9, Caribbean Queen, Billy Ocean. 8, Penny Lover, Lionel Richie. 7, War Song, Culture Club. 6, When the Rain Begins to Fall, Jermaine Jackson, Piazza Dora. 5, I Just Called to Say I Love You, Stevie Wonder. 4, Freedom 1. 3, Purple Rain, Prince. 2, I Feel For You, Chaka Khan. Et c'est Patrick Dessois qui habite Drogenbos qui recevra la discographie complète, tous les albums du nouveau numéro 1, Duran Duran, Wild Boys. Voilà, ce 150e hit parade international de Radio Cité se termine avec Duran Duran, numéro 12 aux États-Unis, numéro 3 en Angleterre, numéro 15 en Wallonie et numéro 4 en Flandre, Wild Boys. Numéro 1 ce dimanche 25 novembre 1984 dans ce 150e hit parade international de Radio Cité. Et maintenant, l'apothéose. Radio Cité Crooner, Marc Moulin. Et nous récapitulons. Numéro 30, Mon cœur te dit je t'aime, Frédéric François. 29, Hard Habit to Break, Chicago. 28, Teardrops, Shaking Stevens. 27, The War Song, Culture Club. 26, All Through the Night, Cyndi Lauper. 25, Lost in Music, Sister Sledge. 24, Careless Whisper, George Michael. 23, Besoin de toi, Envie de rien, Peter et Sloan. 22, Better Be Good to Me, Tina Turner. 21, The Bell of Sin Mark, Sheila E. 20, The Never Ending Story, Limahl. 19, The Riddle, Nick Kershaw. 18, The Power of Love, Frankie Goes to Hollywood. 17, Kalimba de Luna, Bonnie M. 16, We Belong to the Night, Pat Benatar. 15, I Should Have No Better, Jim Diamond. 14, Wake Me Up Before You Go Go Wham. 13, Like a Virgin, Madonna. 12, Forever Young, Alphaville. 11, Wanderer, Status Quo. 10, Out of Touch, All the Notes. 9, Penny Lover, Lionel Richie. 8, Sex Crime, Eurythmics. 7, Caribbean Queen, Billy Ocean. 6, I Just Called to Say I Love You, Stevie Wonder. 5, When the Rain Begins to Fall, Jermaine Jackson, Piazza Dora. 4, Freedom 1. 3, I Feel For You, Chaka Khan. 2, Purple Rain, Prince. Duran Duran.
numéro 7 aux États-Unis, numéro 9 en Angleterre, numéro 9 en Wallonie et numéro 3 en Flandre. Duran Duran, The Wild Boys, numéro 1 ce dimanche 2 décembre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Radio Cité, la radio du week-end. Voici Radio Cité Crooner, Marc Moulin. Récapitulons, numéro 29, c'est un éternel besoin d'amour, Marlène Jobert. 28, The Bell of Sin, Mark, Sheila E. 27, I Won't Run Away, Alvin Stardust. 26, Sea of Love, Honey Drippers. 25, Too Late for Goodbye, Julian Lennon. 24, The War Song, Culture Club. 23, No More Lonely Nights, Paul McCartney. 22, The Wanderer, Status Quo. 21, Teardrops, Shaking Stevens. 20, All Through the Night, Cyndi Lauper. 19, Besoin de toi, Envie de rien, Peter Sloan. 18, Kalimba de Luna, Bonnie M. 17, Wake Me Up Before You Go Go, Wham. 16, I Just Call to Say I Love You, Stevie Wonder. 15, Out of Touch, All in Notes. 14, One Night in Bangkok, Murray Head. 13, We Belong, Pat Benatar. 12, The Riddle, Nick Kershaw. 11, Penny Lover, Lionel Richie. 10, The Power of Love, Frankie Goes to Hollywood. 9, Caribbean Queen, Billy Ocean. 8, I Should Have Known Better, Jim Diamond. 7, Freedom 1. 6, When the Rain Begins to Fall, Jermaine Jackson, Piazza Dora. 5, Purple Rain, Prince. 4, Sex Crime, Eurythmics. 3, I Feel For You, Chaka Khan. 2, Like a Virgin, Madonna. Duran Duran, Wild Boys, numéro 4 aux États-Unis, numéro 19 en Angleterre, numéro 5 en Wallonie, numéro 2 en Flandre. Duran Duran, The Wild Boys, numéro 1 ce 9 décembre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Radio Cité Crooner, Marc Moulin, bonsoir. Récapitulons, numéro 30, I Won't Run Away, Elvin Stardust. 29, All Through the Night, Cyndi Lauper. 28, The War Song, Culture Club. 27, The Wanderer, Status Quo. 26, Wake Me Up Before You Go Go, Wham. 25, Cool It Now, New Edition. 24, Too Late for Goodbye, Julian Lennon. 23, Teardrops, Shaking Stevens. 22, Careless Whisper, George Michael. 21, No More Lonely Nights, Paul McCartney. 20, Sea of Love, Honey Drippers. 19, Besoin de toi, Envie de rien, Peter Sloan. 18, We All Stand Together, Paul McCartney. 17, Kalimba de Luna, Bonnie M. 16, I Just Call to Say I Love You, Stevie Wonder. 15, Purple Rain, Prince. 14, Freedom, Wham. 13, We Belong, Pat Benatar. 12, The Riddle, Nick Kershaw. 11, The Power of Love, Frankie Goes to Hollywood. 10, Out of Touch, All in Notes. 9, I Should Have Known Better, Jim Diamond. 8, Do They Know It's Christmas, Band Aid. 7, When the Rain Begins to Fall, Jermaine Jackson, Piazza Dora. 6, Last Christmas, Wham. 5, One Night in Bangkok, Murray Head. 4, I Feel For You, Chaka Khan. 3, Sex Crime, Eurythmics. 2, The Wild Boys, Duran Duran. Madonna. Et bien voilà un numéro 1 qui nous comble, si j'ose dire. Numéro 3 aux États-Unis, numéro 5 en Angleterre, 7 en Wallonie, 4 en Flandre, Madonna, Like a Virgin, numéro 1 ce dimanche 16 décembre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Marc Moulin, Radio Cité Crooner. Récapitulons, numéro 30, Do the Conga, Blacklist. 29, Valote, Julian Lennon. 28, All I Need, Jack Wagner. 27, Everything Must Change, Paul Young. 26, C'est un éternel besoin d'amour, Marlène Jobert. 25, Opération Coup de poing, Twee Belgen. 24, No More Lonely Nights, Paul McCartney. 23, Another Rock and Roll Christmas, Gary Glitter. 22, Besoin de toi, Envie de rien, Peter Sloan. 21, Nelly the Elephant, Toy Dolls. 20, Cool It Now, New Edition. 19, Sea of Love, Honey Drippers. 18, I Just Call to Say I Love You, Stevie Wonder. 17, We All Stand Together, Paul McCartney. 16, Out of Touch, All in Notes. 15, Kalimba de Luna, Bonnie M. 14, Fresh, Kool and the Gang. 13, I Should Have Known Better, Jim Diamond. 12, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 11, I Feel For You, Chaka Khan. 10, The Riddle, Nick Kershaw. 9, We Belong, Pat Benatar. 8, Frankie Goes to Hollywood. 7, Jermaine Jackson, Piazza Dora. 6, Eurythmics. 5, Murray Head. 4, Van Head. 3, Duran Duran. 2, Last Christmas, Wham. Madonna.
Numéro 1 cette semaine aux États-Unis, numéro 4 en Angleterre, numéro 6 en Wallonie, numéro 8 en Flandre, numéro 1 dans le hit parade international de Radio Cité, Madonna Like a Virgin, numéro 1 ce dimanche 23 décembre 1984. Radio Cité Crooner spécial Sinatra. 3 le ban est Do They Know It's Christmas, numéro 1 en Angleterre, numéro 1 en Flandre et numéro 9 en Wallonie. Et ceci c'est bien sûr Wham! Last Christmas, numéro 2 en Angleterre, numéro 2 en Flandre et cette semaine numéro 1 en Wallonie dans le hit parade de Patrick Duhamel. Nous récapitulons. Numéro 30, Prince, I Would Die For You. 29, Blacklist, Do The Conga. 28, Valote, Julian Lennon. 27, Paul Young, Everything Must Change. 26, Jack Wagner, All I Need. 25, Paul McCartney, No More Lonely Nights. 24, Besoin de toi, envie de rien, Peter Sloan. 23, Queen, Thank God It's Christmas. 22, Gary Glitter, Another Rock'n'Roll Christmas. 21, Chaka Khan, I Feel For You. 20, Toy Dolls, Nelly the Elephant. 19, We Belong, Pat Benatar. 18, New Edition to It Now. 17, Kalimba de Luna, Bonnie M. 16, Sea of Love, Honey Drippers. 15, Stevie Wonder, I Just Called to Say I Love You. 14, All and Out, Out of Touch. 13, Ghostbusters, Ray Parker Jr. 12, I Should Have Known Better, Jim Diamond. 11, We All Stand Together, Paul McCartney and the Frog Chorus. 10, The Riddle, Nick Kershaw. 9, Fresh, Cool and the Gang, 8, Sex Crime, Eurythmics. 7, Jermaine Jackson, Piazzadora, When the Rain Begins to Fall. 6, The Power of Love, Frankie Goes to Hollywood. 5, Murray Head, One Night in Bangkok. 4, The Wild Boys, Duran Duran. 3, Bonehead, Do They Know It's Christmas. 2, Wham! Last Christmas. Like a Christmas, Madonna. Aux États-Unis, numéro 4 en Angleterre, numéro 7 en Wallonie, numéro 9 en Flandre, Madonna, Like a Christmas Virgin Christmas. Numéro 1 ce dimanche, 30 décembre 1984 dans le hit parade international de Radio Cité. Rendez-vous la semaine prochaine, dimanche prochain, l'année prochaine pour le premier hit parade de l'année 1985. Marc Moulin, Radio Cité Crooner.